Gwastraff bwyd? Ond dydw I ddim yn creu gwastraff bwyd. Allen ni ddim ysgoi gwastraffu rhywfaint o fwyd. Crafion llysiau, Esgyd yn cig, plisgyn wi. a hyd yn oed bagiau te. Gall llawer o sgil gynhyrchion sy'n dod o baratoi prydau bwyd pob dydd fynd yn y blwch ailgylchu bwyd. Ond, beth am y pethau yn yr oergell sydd tu hwnt i'r dyddiad gwerthu erbyn? Ie, gall fwyd allai fod yn anfwytadwy gael ei ailgylchu, ond bydd rhaid i chi ei wahanu o'i ddeunydd pacio. Ond mae'n drewi, mae'n fudur, a byddwch yn denu fermyn. Mae cadis bwyd, fel y rai sy'n cael ei darparu gan eich awdurdod lleol, yn glywadwy ac yn airglos, ac felly bydd yn drewi lot llai na bwyd y byddwch yn rhoi am mynd pedal y gigyn. Ond mae'r cyfan yn mynd i'r safle tir lenwi beth bynnag. Wel, nac yw. Gall gwastraff bwyd gael ei ailgylchu i greu gwellhawr pridd neu wrtaith o ansawdd uchel, ac mewn rhai ardaloedd mae hyd yn oed yn cael ei ddefnyddio i gynhyrchu trydan a gellu rhoi fwydo nôl i'r grid cenedlaethol.